Tek sam upoznao bukvare čitanje. Evo i već znam, ja sam svijetog sam i da sumijem lepo današnji proslavu. Svijeti Sava, baš si kraj si krv, velike učitelje presvelte prve. On je otvarao prve crkve i škole i učio Srbe da se Boga mole. Zato cijelo srco danas slavili s ljubavi, kliče Svete Save, pa mu ja kličem jako sam mali, Svete Save, slava ti hvala. Hvala Sergej. I sada da zamolimo Nikolinu Aleksić da nam izrecituje pesmu Druga molitva Male Danice. Nabrala sam kotlu sveće, ruža lila templo. Usred srede uzdiga sam zelen šuga basova. Kad sam znala ovo sveće, prvi nasadila. Na Bogu sam jesla i Bogu sam molila da mi Anđeo jedna dođe, da ih dole slonje spati, da ga pitam, bi li smela ovo sveće Bogu dati. Sada će nam Jovana Jeftić reći o srpskim majkama. Kuća nam je prva škola, u toj školi mi se učimo, kako ćemo u životu i među ljudima da živimo. A vas pitaš, što je majka, koju svako djete slijedi? Više od 100 učitelja jedna dobra majka vredi. Malena Beja se sećam, zaboraviti to ne mogu, kad mi majka jednom reče, umoj se kćeri Bogu. Za ruku me nežno uze, moj ti se Bogu sade, kad ikonu svetitelja na kolena ona pade. Večer beše utišano, a kroz ovu nježnu zinu, kroz otvoren prozor sobe iz oblaka mu je sinu. Zasvijetila se tamno nebo i oba sjajno vino večer. Ja se strgnu, al se umiri, kad mi majka ovo reče. Ima Boga, Bog je svuda. Bog nas gleda što uči grešna čoveka, sletiti se od njega ne da. I zato treba da smo dobri, da činimo dobro što je, jer to samo ništa drugo, blagom Bogu ugodno je. Dan i do smrti, do života punog moga, sjećat će se ovih riječi, ima Boga. Jest, vas pitaš, to je majka, što je svako dijete slijedi, više od 100 učitelja jedna dobra majka vredi. Majke, srpske majke, vas pitate srpska čeda, a manetom svo potomstvo, ima Boga, Bog vas vlada. Od predaka svojih, kroz Svetoga Savu, primili smo veru, krst časni i slavu. Kroz vekove novi, ovo divno blago, Srbinu je svakom uvek bilo drago. Ovo blago što su nama dali preci, ostavile dajmo i mi svojoj deci. Sada ćemo čuti Dejana Marovića sa pesmicom Sveti Sava. Sveti Sava, Srbe voli, za njih se Bog moli. Srpsko rodu daje krila, srpskom djece blagoslova. Sada ćete čuti jednu pesmu od etno grupe Beli Anđeo. I zove se pesma Rasti, rasti. Rasti, rasti moj zeleni bore, rasti, rasti moj zeleni bore, da se penjem tebe o vrhove.
tvrdo obraćamo. Ići ćemo putem slavim, starim putem sredom starim. Živit ćemo mir, Gospodi pomozi. Samo jedan trenutak da se zahvalimo svim roditeljima koji su pomogli ovoj djeci da nauče svoje recitacije. I da se zahvalimo ovoj djeci koji recituju u ime Svetoga Save. I znamo da ste gladni, ali ipak poslušajte. Potrudili su se oni i vi malo obratite pažnju. I sada da zamolimo Njegoša Magazina da nam odrecituje recitaciju Svetog Save. Sveti Savo, naša slava, ti si uvek naša nada, pa i onda kad najviše tvoja srpska crkva strada. Vera naša, crkva naša, ostala je uvek ista, ona uči ljude dobru, verno služi Boga Hrista. I Srbi su tvoji isti, tebe slave, tebe vole, i Gospoda svoga služe i njemu se uvek mole. Sada će nam Jelica Jeftić odrecitovati pjesmicu Molitva male Danice. Dobro jutro, dragi Bogo, ja sam Alan, ja ti ne znam ništa, reći samo hvala. Hvala što je Zoran tako lijepa mila, hvala što me majka mati ljubav, hvala što otac dobar za nas radi, hvala što nam koraj hljeba tako slavi, hvala što se mogu igra sa bratom malim, hvala što se mogu samo da zahvalim. Sada ćemo da zamolimo Lidiju Marunić da nam izrecituje njenu pesmu Molitva. Učuti mi Bože, možda ćeš me čuti, jer riječi su samo sjenka osjećanja. I često kad usne zboru srce čuti i molitva biva sturo dijelom znanja. Pusti da se molim životom i telom i ljubavi prema bližnjanjem koji pita daj da se živi više dušom nego telom, učuti li usne srce će te zvati. Sada ćete čuti ponovo jednu pesmu od etno grupe Beli anđeo Jovano Jovanke. Jovano znamo da će zagrejane, znamo da će očišćeni u raj biti uvedeni. Pomozi nam, blagi Hriste, između se naši dani, da bi mi mogli biti u tvoj narod ubrojani. Uči me kako da sve bude voli, dok se još ovako u danima mladim, od jutra do mraka, veselo radim. Do noći nauk, što za život treba, da umem se služiti našu nasladu. I da znam je voljno, sve što mi zavisi, čujem molitvu moju, oče na nebesi. Mnoge škole za
zato ga svi poštuju i voli. Bio je naš svetac prvi, zbog njega danas sve od znana vrvi. Puno godina Bog je služio, o njemu da se peva je zaslužio. Nemam baš neke rime, ani časti da mu napišem ime, a pesmu Svetom Savi eto samo srce piše. Stavit će nam Ana Jančević izrecitavati pjesmicu Pred spavanje. Kad ja legnem, kad ja spim, ko svati Boga, svati anđele preziva. Bog se desi na nebesi, nebesa se otvoriše, anđele se pokloniše, Hrista Boga zamoliše. Kad ja legnem, kad ja spim, nikako zlo ne snim. Pisali je svet, Sveti Luka, Marko poklonili djeci. Biblija se zove ili Svetopismo. Tu se lepo kaže šta smo koliko smo. Taj životni recept spasava od greha, mržnje gramzivosti, duši apoteka. Svetopismo piše, prah si i prah pičeš, dođeš prazni ruku i prazni otići ćeš. Ne laži, ne kradi, ne otmi, ne udi, uči radi, stvaraj, verom srce umi. Znadem selu. Kući dođe pa sam vrata, čljolcu znadem tata. Sve sad majko čitam sam, jer od danas iše znam. Okum